Mapuso pila naman alkalde sa probinsya sa Negros Occidental, ginapahayag pabor sa charter change. Chacha, signature campaign ginkumpirma sa pila ka mga mayor. Nakatutok Eileen Pedreso. 15 sa 32 ka alkalde sa Negros Occidental ang ginapahayag pabor sa ginaduso nga charter change o kontsatsa. Inyang ginkumpirma ni Victorias City Mayor Javi Benitez, presidente sa Association of Chief Executives sa probinsya, pagkatapos ng ginpatigay ng pagsinapol sa mga alkalde sa probinsya. Sinukay Benitez, tunga sa mga ini ang suportado ang local and economic provisions ng chacha. Gin-survey ko the other day sa mga mayors kung in favor sila on this sa charter change. Again, majority okay sa charter change. Ginkumpirma man ni Benitez nga may pila ka LGU sa probinsya ang may na-monitor nga mga grupo nga nagalibot sa mga barangay para sa signature campaign. Isa diri ang Cadiz City. Actually, may already may lisensya siya ako. Initiate siya sa People's Initiative. Let's have consensus. Anong gusto sa mga tao? Consensus sa mga eksperto. Kan economic provision naman ang pag-istoryahan. Pabor naman diri ang amay isang probinsya. There's always been a call for charter change. Kung amo na lang istoryahan ta, okay kita sila. Upod Kerouel Banggoy, Eileen Pedreso. 1 Western Visayas.